Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda akken ken-weɛdeɣ i tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen i tikkelt ar tayeḍ ad d-nawi akka yiwet teqsiṭ i nwala tecbeḥ, tesɛa lmeɛna, tettwellih, i d-neɣra di internet, di Facebook, d wanda nniḍen, les blogs d les sites internet. Nsemma-yas Histoire utile lue sur internet, lmeɛna-s timucuha lɛali i d-neɣra di internet. Ass-akini dɣa xeyyreɣ ad awen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ anda ad yekki deg-s, indirectement, ad yekki deg-s yiwen umerkanti, yiwen ixeddmen lkuca, le boulanger, akked iɣenni d yiwen d agezzar, neɣ c'est un boucher. Le boulanger, ur ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit, ketbut-aɣ-id i ukessar ma tessnem amek i s-qqaren i le boulanger. Le boulanger, la boulangerie, neẓra qqaren-as lkuca, deg zik i tt-nessen akkagi. Donc, wikini ttɛicen, llan ttɛicen di yiwet n temdint anda imdanen ttwassnen, d tamdint d tamecṭuḥt akkagi. Ɛla ḥsab win i d-yeḥkan taqsiṭ-akini, yenna-d di temdint-akini imezdaɣ merra ttɛicen s lehna, anda kul mi ara iruḥ yiwen ar lkuca, ad d-yawi lxebz, ad yaf belli ad s-id-yefk le boulanger-nni, ad s-id-yefk kra n lxebz akka lɛali, ad s-t-id-yernu i wayen d-yuɣ. Ixeddem ula d akkenni, ula d agezzar, imi ara ruḥen ad d-yaɣ aksum, ad s-id-yernu daymen tamerṣunt lɛali, baṭel. Wikini baṭel i t-id-rnun, c'est-à-dire ad d-aɣen wa sen-id-rnun, ama d lxebz, ama d aksum. Donc, voilà amek i tella teqsiṭ di temdint-akini, myeḥmalen akkit, ttemzurun akkit, ma yewweḍ leɛfu Rebbi wabɛaḍ, ttdukkulen, ttruḥun, ḥeddren-d, voilà, globalement, kulci ileḥḥu akken iwata. Ḥaca amerkanti-nni, amerkanti yesɛa idrimen, d ṣṣeḥ. Meɛna yettḍerrif iman-is di lǧiha, ur ihedder ara aṭas d lɣaci, ur ten-yettxalaḍ ara. Donc, voilà, truḥ ddunit tleḥḥu akkenni, ammi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi umerkanti-nni. Yewweḍ leɛfu Rebbi umerkanti, dɣa imezdaɣ n temdint-nni, akken ur t-ssinen ara mliḥ, ur ttruḥu, ur ten-yettxalaḍ ara, ur yettuqam ara. Donc, ur ruḥen ara ɣur-s. Win ara yessnen ad s-yini yewweḍ leɛfu Rebbi fell-as, ur d-tuqiɛ ara deg-s, ur t-ssineɣ, ur yi-tessin. Ur d-ittqerrib ɣur-neɣ, d acu ara nexdem ɣur-s? Neḍlen-t umerkanti-nni, iruḥ, a sidi, neḍlen-t, ulac fell-as. D acu kan, azekka-nni, donc imi t-neḍlen ur ḥdiren ara aṭas lɣaci, am wakken-nni ur sɛan ara lfayda deg-s, ur s-rran ara tajmilt di temdint-nni. D acu kan, azekka-nni ṣṣbeḥ, bdan tteffɣen-d wayen nniḍen. Acuɣef? Win ara iruḥen ar lkuca, ad d-yawi lxebz, yufa s-id-ifk kan ayen yuɣ. Win ara iruḥ ad d-yaɣ aksum, ad d-yawi kan ayen yuɣ. Ayen-nni i sen-id-rennun deg wayen i d-ttaɣen imezdaɣ n temdint-nni, ulac. Acuɣef akkagi? Dɣa bdan steqsayen, twalam, ussan-akini, atan ur ɣ-d-rennun ara lxebz, ur ɣ-d-rennun ara aksum, akken yella, akken llan zzman. D acu i ten-yuɣen, d acu i sen-nexdem? Ilaq ad nruḥet ɣur-sen. Xedmen un comité akkagi, ruḥen ɣur-sen, ɣran-asen, nnan-asen, ilaq ad d-truḥem, ad nehḍret, d acu yellan lxilaf n wagar-aneɣ, bac akkenni yella zik tettbuddum-aɣ, trennum-aɣ-id ciṭuḥ n lxubz, trennum-aɣ-id ciṭuḥ n weksum, nḥemmel-iken mačči kan ɣef wayakini, bien sûr, netta nhedder yid-wen, nettqeṣṣir yid-wen, meɛna acu ɣef tineggura-yakini ur ɣ-id-trennum ara? Est-ce que tesɛam kra n uɣbel, neɣ d acu, ilaq ad nefhem acu ɣef, est-ce que nxeddem-awen kra, d acu ideg i neɣleḍ bac akkenni ad t-nkuriji, axaṭer nwulef akka lxir ɣur-wen, ilaq ad aɣ-id-tinim acu. Adɣa hedren-d bab lkuca-nni akked d ugezzar-nni, nnan-as: "A wladi, ur yelli d acu yellan gar-aneɣ yid-wen, kulci itteddu akken iwata. D acu ilaq kan ad teẓrem, ayen i wen-id-nrennu akkenni n lxebz neɣ d aksum, mačči sɣur-neɣ i wen-t-id-nrennu. D amerkanti-nni yewwḍen leɛfu Rebbi tikkelt iɛeddan, akken teẓram, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, d netta i ɣ-iweṣṣan, yettxelliṣ bac ad wen-id-nernu daymen lḥaǧa, bac akkenni ad tili lehna di temdint-akini. Tura netta yewweḍ leɛfu Rebbi, iruḥ, ulac wara ixellṣen ayen i wen-id-nerna akkenni. Donc, ha-t-a amek i teḍra, ur ttqelliqet ara, ḥaca lxir i yellan gar-aneɣ." Voilà taqsiṭ amek i tt-id-uran di internet, nniɣ-as ad awen-tt-id-awiɣ, axaṭer tesɛa lmeɛna. Bac kan ad teẓrem, llan leɛbad yettḍerrifen iman-nsen, meɛna xeddmen seddaw ufus lxir. Xeddmen-t ur tselleḍ ara yes, ixeddmen-t i Rebbi, ur tselleḍ ara yes. Yezmer ad iɛiwen yiwen, ad iɛiwen wayeḍ, bla ma yeẓra ansi d-tekka lemɛawna. Donc, ilaq ara diɣenni ad tettjujim kan akka s lemɣawla, yiwen ma yettwexxir iman-is di tama, neɣ ad tesmeḥsisem i yir lehdur wa ɣef wa. Cfut kan diɣen akken s-yenna yiwen, ixleq-aɣ-id Rebbi, yefka-yaɣ imeẓẓuɣen, yerna-yaɣ allen. Ur ttamnet ara kan ayen yesla umeẓẓuɣ. Ilaq ad twalim s wallen d acu i d-iḍerrun. Voilà, d taki d taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini. Nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ akka, tiqsiḍin n lɛali di internet. Mazal ad d-nawi tiyiḍ ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.